Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ April ha pa 10 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 2 te leh 3 hpehꞈ ve yoˬ. 2 te leh 4 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ. Ha lehˬ tuˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ yaˇ miˇ ca caˍ ve htaꞈ ceh g'a caˇ chehˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'a leh maˇ chehˇ sha puiˉ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi teˇ nyi aˉ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ miˇ lehˬ, company teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ, yawˇ awˬ hk'oˆ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ awˬ hk'oˆ lo nyi ma nyiˉ tuˬ ve, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, teˇ nyi teˇ nyi k'awꞈ la k'o hk'anˇ ve yoˬ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh k'awꞈ la leh, a loˉ, ngaˬ pa awˬ kanˉ maˇ te gaˇ-oˬ. Hkeuꞈ jaˇ, haˍ jaˇ, tuꞈ hkanˍ jaˇ, nyi ma nyiˉ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa chi awˬ yaˇ miˇ chi ve htaꞈ awˬ teˇ caˇ yehˬ hpawˇ lo shiˍ k'ai leh, aˬ miˍ shehˆ kaˍ tcuh ve yoˬ. Aˬ miˍ shehˆ kaˍ tcuh ve awˬ hk'oˆ lo iˉ kaˆ muꞈ hk'u shehˆ maˬ teh sheˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ teh beuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa chi g'aˆ u teˇ u k'o, muꞈ hk'u teˇ maˬ hk'aw keu ve yoˬ. A loˉ shiˍ teˇ shiˍ k'o, muꞈ hk'u teˇ maˬ hk'aw keu ve yoˬ. Beuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo coffee meu keu ve yoˬ. 5 minute hk'e gaˬ leh k'awꞈ chiˇ yaꞈ leh, yaꞈ sheh htaˇ nuˇ nehˆ hpehꞈ ve g'aˆ u chi, 5 minute hk'e caˉ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, heh kuˉ k'ai leh maˇ hko puiˉ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh htaˇ a ciˉ heh kuˉ lehˬ hpehꞈ ve a loˉ shiˍ lehˬ, caˉ piˇ a ve pa taw hpfuhˇ nehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh iˉ kaˆ beuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keu piˇ a ve coffee meu lehˬ, hawˉ heuˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi leh awˬ pa chi yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ mawˬ laˇ. Muꞈ hk'u shehˆ maˬ hk'a shuˍ ehˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ beuˬ chehˇ ve kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ naꞈ htaˇ nuˇ jaˇ ve g'aˆ u lehˬ, hkoˇ e puiˉ ve g'aˆ u lehˬ, chiꞈ cuˇ e kuiˬ hk'aw keu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, heh kuˉ hpehꞈ leh maˇ hko puiˉ ve hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ naꞈ htaˇ heh jaˇ ve a loˉ shiˍ lehˬ, chiꞈ cuˇ e ve g'uiˬ haw hk'aw keu caˉ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, hpfuhˇ nehˆ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Coffee meu lehˬ, g'uiˬ haw beuˬ ve hk'aw keu piˇ a ve htaˇ, hawˉ heuˬ lehˬ ve coffee teˇ hkehˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Nawˬ g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ, nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ k'ai ve nyi ma nyiˉ ve awˬ ceuˬ tuꞈ hkanˍ tuˬ ve, haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, g'uiˬ haw hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ g'aˆ u te a laˇ, a loˉ shiˍ te a laˇ, coffee meu te a laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, yaˇ miˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ a ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ chi kaꞈ na g'a ve yoˬ. Oˇ, ngaˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi, ngaˬ ce k'ai tuˬ, ngaˬ yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon te laˇ ve maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ leuˉ leh g'aˆ u hk'e le k'awꞈ heh la tuˬ awˬ pon, coffee hk'e le awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw hawˉ heuˬ lehˬ te leh, shu awˬ peꞈ awˬ shaˉ piˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve lawˬ. Ngaˬ a loˉ shiˍ hk'e le tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ htaˇ ngaˬ ce ve maˇ hpehꞈ piˇ-oˬ k'oˆ leh, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh yawˇ kanˉ te ve chi k'awꞈ te mehˍ la leh k'awꞈ te pyawˬ la leh, hk'aˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ i k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, chi ve lehˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ, lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ caˇ nyi laˇ chehˇ ve chi awˬ ceuˬ chi haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ chi, nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, G'uiˬsha k'oˆ ve, maˇ yawˇ k'ai tcuh ceˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ hui geh teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Maˇ g'a yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon k'o, chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ hkanˍ tcuh laˇ, ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve kawˆ tuˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve leh, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ jaˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve le k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve lehˬ a shu le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ jaˇ leh g'a hpaw toˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Daˍviˆ ehˉ lehˬ yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ geh lo k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hkehˬ leh yawˇ htaꞈ ca bawˆ la tuˬ, kuˬ hkehˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ geh lo chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ tuˬ k'ai leh awˬ tehˬ awˬ na Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yawˇ shehˍ hpaˇ yaˇ paˍ ehˉ yaˇ nehˬ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'a taˍ ve htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ moˍ awˬ cuˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve, Heˍbronˍ venˇ lo loꞈ la ve teˇ yanˇ, Sawˉluꞈ lehˬ awˬ hinˉ awˬ hinˉ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ awˬ meunˍ awˬ meunˍ tiˇ pehˍ ve yoˬ k'oˆ leh teˇ hkui tiˉ mehˆ teˇ meˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hk'e le naˉ, Daˍviˆ lehˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Daˍviˆ chi kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ loꞈ la ve, yawˇ ve awˬ puˍ kaꞈ hpehꞈ ve, yawˇ ve jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve Sawˉluꞈ chi yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ g'aꞈ ca laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ g'a hpaw toˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ-oˬ, yawˇ ve jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ ve awˬ hk'aw lo g'a hpaw toˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Caˇ paˍ htaꞈ k'o maˇ kawˆ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw Sawˉluꞈ htaꞈ k'o yawˇ k'awꞈ kawˆ ve le. G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve chaw htaꞈ yawˇ haiˬ ve maˇ te gaˇ ve pa taw, haiˬ ve yawˇ geh lo maˇ gaˬ la tuˬ, kawˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a hpaw toˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kawˆ leh hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ g'aꞈ ca la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo tiˇ pehˍ tuˬ ve a hkawnˍ g'a-oˬ kaꞈ yawˇ ponˬ piˇ taˍ ve, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ tehꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Sawˉluꞈ htaꞈ kawˆ ve pa taw, Gaˍtaˆ jawˇmawˇ geh Aˍhkiˆ geh ca k'awꞈ g'aˇ peu-e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Aˍhkiˆ jawˇmawˇ hawˉ lo kanˉ te ve teˇ hpaˍ, Sawˉluꞈ awˬ hinˉ awˬ hinˉ tiˇ pehˍ ve, Daˍviˆ awˬ meunˍ awˬ meunˍ tiˇ pehˍ ve k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chiˇ mvuh ve chi hpaˇ yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Daˍviˆ chi Sawˉluꞈ htaꞈ kawˆ leh Gaˍtaˆ jawˇmawˇ geh ca k'awꞈ g'aˇ peu-e ve, oˇ kaˬ lo Gaˍtaˆ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ la ve htaꞈ kawˆ ve pa taw, yawˇ chaw g'uˇ hk'e le kaꞈ g'a k'awꞈ te taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te taˍ leh yawˇ hpaw-e ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ yawˇ ve aˉ yanˇ htaꞈ veh leh tiˇ pehˍ la ve htaꞈ yawˇ kawˆ ve pa taw g'a hpaw toˇ taˍ ve yoˬ. Chaw mawˇ chaw shi hpehꞈ-o ve kaꞈ g'a hpaw toˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Sawˉluꞈ htaꞈ g'a hpaw ve, Gaˍtaˆ jawˇmawˇ htaꞈ g'a g'uˇ g'a kawˆ leh chaw g'uˇ g'a te ve, awˬ yaˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw g'a ponˬ tuˬ g'a hpaw ve, g'a hpaw toˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ ve chiˇ nyi kuiˬ, yawˇ ve g'aˇ va kuiˬ lehˬ, yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ maˇ heˆ. Yawˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ponˬ laˇ k'o g'a ponˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve law. Chi pa taw, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ ca kuiˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ lehˬ, vaꞈ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ heˆ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ yoˬ. Chi Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, kawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ leuˉ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Daˍviˆ caˇ nyi lawˇ nyi ve maˇ heˆ k'o beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh yawˇ ce k'ai ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ guiˇ yaꞈ leh haˉ chaw te leh hpehꞈ la ve haˍ kuiˬ chi htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon, Uˇliˇyaꞈ htaꞈ suh tuˬ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu maˇ shiˍ dawˇ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ leh, G'uiˬsha lehˬ prophet Naˍtanˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ ca k'oˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve aˉ poꞈ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh meh htuˉ pui pa htaꞈ veuꞈ deh leh yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ maꞈ yaˇ hk'aˬ ma cawˬ le k'oˆ leh, chaw shiˍ caˇ laˇ teˇ pawˆ ca k'awꞈ g'awˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ te yaꞈ peuˬ lawˬ tehꞈ, G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ caˇ nyi lawˇ nyi ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ leh ce k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ behˬ faˉ tuˬ coˇ caˇ taˍ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpawˇ lo ceh tiˉ chiˇ nyi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, beˬ ve lawˇ ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve g'a hpuˇ leh ngaˬ hui ce k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, liˇ paiˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ liˇ paiˍ ve pa taw mui tehꞈ a yoˬ tehꞈ taˇ dawˇ. Maˇ yaꞈ puiˉ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ, maˇ suh puiˉ ve saˍ laꞈ g'oˍ maˇ cawˬ ve hk'e le, chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve pa taw, caˇ nyi lawˇ nyi ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, ce k'ai puiˉ ve yoˬ, paiˍ puiˉ ve yoˬ. Paiˍ laˇ ve pa taw taˇ k'awꞈ zuhꞈ taˍ, k'awꞈ tu la tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ tu la sheˍ ve ceh ceh nawˬ shonˇ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ paiˍ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ tu la ve k'oˆ lehˬ, chi ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ paiˍ ve teˇ pawˆ le le yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la leh huˉ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Daˍviˆ yawˇ ve dawˇ haˍ jaˇ ve, dawˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ le k'oˆ k'o, yawˇ haˉ chaw te leh g'a ve Baˍtaˍsheˍbaˆ geh paw la ve yaˇ paˍ naˬ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ haˍ jaˇ. Yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma te le tehꞈ k'o, yawˇ lehˬ mehˍ htuˉ peuˬ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh leh caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ chaw sheˍ caˇ laˇ g'awˆ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha shehˆ nyi naˬ beuˬ gaˬ tcuh leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw suhˍ meunˍ g'aˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ caˇ tuˬ ce leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ jaˇ htaˇ, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ htaˇ, yawˇ ve g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, chiˇ nyi chehˇ ve htaꞈ pa taw, Daˍviˆ lehˬ dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ponˬ tawˆ la leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo, Baˍtaˍsheˍbaˆ geh lo G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve Yeˍdiˆdiˆ tehꞈ k'oˆ ve Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ k'awꞈ paw la tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ chaw shiˍ caˇ laˇ g'awˆ leh g'a suh taˉ ve awˬ tan kaꞈ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ taˉ ve yoˬ. Ha k'aˉ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ hkawˉ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve, tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ jawˇmawˇ htaꞈ g'a kawˆ ve, teˇ ceuˬ htaꞈ g'a kawˆ leh g'a hpaw toˇ ve awˬ yanˇ, caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ hk'aˬ maˇ g'aˇ leh ngaˬ hui g'a paiˍ ve pa taw g'a yaꞈ taw ve, mehˆ hpfuhˇ g'a haw ve, mehˆ hpfuhˇ shaˉ chu tawˆ leh shu htaꞈ tawˆ maw maˇ g'a ve hk'e g'a hpaw jo baˬ ve awˬ yanˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve naˬ ve gawˬ ve, yaˇ law duˬ law pa taw maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve pa taw dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ g'aˇ ca kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ maˇ ponˬ laˇ laˇ teˇ yanˇ htaꞈ pa taw haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˆ u htaꞈ caˉ piˇ-a k'o, heh la ve hk'e le ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ chi teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh leuˉ leh biˇ la maˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ taˍ ve htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ maˇ yuˬ baˬ piˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hkoˇ piˇ-a leh, chi ve awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai tcuh ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yuˬ ponˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ lo leuˉ leh hpfuhˆ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ. G'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh shaˍ neˇ k'o shaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la heh la biˇ la maˍ la ve yoˬ. Chi pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Biˇ la tuˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha paˇ neˇ lo leuˉ leh neˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve leh ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e g'a haꞈ yuˬ chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui caˇ nyi lawˇ nyi ve, beˬ ve lawˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, kawˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ca ponˬ maˇ g'a. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ htaˇ, ngaˬ hui peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ awˬ kaˍ awˬ nu g'aꞈ ca ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a peu g'aˇ va leh, G'uiˬsha paˇ neˇ lo g'aˬ neˇ k'o g'aˬ ngaˬ hui haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la leh ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ la leh, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve awˬ hk'aw lo biˇ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hpoˆ tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ yuˬ baˬ laˇ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ tcuhˍ taˍ laˇ ve aˉ chuˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ piˇ baˬ laˇ htawˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ neˇ lo leuˉ leh k'awꞈ jiˆ k'ai tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ hpaw e leh G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˆ laˬ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ g'aˇ leh ngaˬ hui biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ oˇ ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'aw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a te tuˬ yoˬ. Hpu shi awˬ pon yuˬ tawˆ leh te ve, cuˇ yiˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh te ve, laꞈ sheh awˬ g'aˇ htaꞈ yuˬ tawˆ leh te ve, caꞈ yehˬ hk'aw g'a te ve, heh puiˉ heh hk'aw lo g'a te ve htaꞈ tanˬ leh, kuiˬ nyi naꞈ paˇ shawehˇ g'a hkeuꞈ caˇ ve shu ceˬ g'a te ve htaꞈ tanˬ leh, yehˬ hk'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpeˆ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'e ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh, ngaˬ hui ca chehˇ ve loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ga laˇ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi hk'a gaˬ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e, chehˇ ha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ ko nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha geh lo daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, ha daꞈ pehˇ daꞈ ve, awˬ yiˍ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma hpfuhˇ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Bvuhˇ ve lehˬ awˬ yeˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ g'a hpaˆ daꞈ leh vuiˇ kuiˬ lo chehˇ leh kanˉ g'a te ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ htawˇ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui geh lo nawˬ chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve, bon ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo kanˉ te ve, vuiˇ kuiˬ lo kanˉ g'a te ve, i jaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ maˍ piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a tuˬ, G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ na gawˬ ve chaw naꞈ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ gu na-e laˇ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, teꞈ kaꞈ maˇ teꞈ, suh kaꞈ maˇ suh hpehꞈ chehˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo g'a ponˬ leh na la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naˬ tcuh laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ tuˬ te laˇ gaˇ ve htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ tcuh laˇ leh, chaw naˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ shaˉ leh na-e tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, hpu law shi law htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh yawˇ hui ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve nawˬ miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a na yuˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ moˍ awˬ cu teˇ geh g'a hpoˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ tiˉ mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ awˬ kaˬ lo g'a chehˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ G'uiˬsha paˇ lo leuˉ leh neˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ biˇ la tcuh laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.